Phaikuni niphai 11 arni lakha 21 Borjan constituency Dillai Soil Conservation IB along adap apor malom Karbi Farmers Association Dillai Head Branch pen kachepatir pipon lapen klemrapet Manager Government Pig cum Poultry Farm Diphu AH and Veterinary Department Karbi Anglong pen scientific mate keme muchot pen phak vo vokak kepangreng nangji aputhak lapen hem along pi-ai kepangreng avur pen kachepajokji aputhak seke kepipon amei kepadopon. Karbi Farmer Association Dillai Head Branch amaiphu Konmoni Teron, rapchunbang Amit Ingti, KFA tiripi kongchunbang Amarjit Timung, Joint Secretary Barnabas Ingti, Private Practitioner Veterinary Doctor Ratan Ronghang, Manager Govt Pig cum Poultry Farm Diphu Doctor Larsika Hansepi lapen kaprek manpeng kedo atum chetongdunlo. Bangso amei along doctor atum pen kachetongdun arat aphan kopusonsi scientific mate chepathekser atovar pen pi-ai kepangreng nangji apor pen vaccine kepidun nangji lapen athik ateng pen a-an kepidun aroi sitame kekim pame lapen avur do-an pen pejokdun lote ili pi-ai kepangreng pen ale chepalong un pu cheroktokji aphan rat aphan thantekanglo. Lapen rat aphan akejoi pen pi-ai kepangtuiji adovai lapen han amu keron sitame padoponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.